So karon mga igsoon, angat na punta sa outreach ministry. Balik na punta sa outreach ministry diri sa Valencia. Pabukid na punta. Taas-taas gid atong angaton mga igsoon. Manigingon ang pagtuman sa buluhaton. Maoy buhat sa tanan nga nahigugma sa atong buhi nga Dios. Kutas-kutas jud. Angat na punta kay ang simba diri kay gabi man. Muna nga angat na punta diri. Sumuto atong yagyan, no? Muna atong yagyan diha. Layo jud. Taas-taas yung bagtas pa nato. Waagi tang mga ilalom sa kalubinhan. Sa ata maabot sa outreach ministry, Apulong Outreach Ministry. Salamat. God bless.